A little old lady in a tall black hat. Mi tirava, dice, ma che è sta qua? Sì, ecco il negozio dove abbiamo comprato le penne. Praticamente... Ecco, Mario, fa... No, c'è no problema. No, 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 c'è ok. Do this bit here. Walk on the walls at your own risk. Thank you.
do not come home drunk. Yeah. Vendré para acá, ven. No, ven. No es así. ¿No pilla el coche? Sí, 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 claro, lo tiene muy bien. Sí, sí, está bueno, está bueno. Basta, já estás na posse. Já. Está aqui. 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 Está aqui.